Singx waac wuov joux aengx youh, siang liuz wuov Tin-Hungh oix Ziouv hnamv haaix Ziouv naaic daaih, daaih buonv gingc. Hnangv haaix Ziouv daaih zingh zeiv nyei wuonv lov, zorng jiex sic naaic baengc dingh wuonv gorn. Yesu aac, beiv naaic mbuo ziangh sai dorh ih naaic dorh nyanc hopv wuov yungz sienh naaic zuangx. Ih baac ei jaax maaih guonv fiev nyei noic ih naaic dorh se zanc maiv kuonx fiev naaic jiex. Weic nyanc wuov maengc leiz gauh jaa nyei jiex jaa jiex ziex naaic dorh laangh ziex eng. Sienh zaangc gauh jaa ei ziangh nyei dunx ih baac ei ziangh maah daaih guaax bienh. Tin-dorngh wuov zaangc Diex zien hiuv nyei fingx hiuv fingx baamz naaic mienh qiemx zaaiv biouv. Gauh jienv zuqc bun naaic Tin-Hungh Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo. Oix zuqc ei nzengc Tin-Hungh ei yietc zungv qiemx nyei Ziouv ceix bun. Ih duqv weic nzauh njang hnoi nzaic mouc naaic hnoi maaih gauh mouc hnoi nzauh. Kuv fienx mbuo nyienc zuqc sienh Ziouv ziangh maengc zinh aac daaih duqv njoux en. Da'hungh njiec mingh hatc Lomaa ziouv dingh, yietc zungv baeqc fingx baaux mienh houz. Baaux naaiv da'yietv nzunc mienh houz wuov zanc, doix zuqc Ki^li^ne^atc zoux zungx gunv Silie Deic-Bung. Dauh dauh mienh ziouc nzuonx ganh nyei buonv mungv faaux mbuox. Yosepv ziouc yiem Gaa^li^li Saengv, Naa^saa^letv Mungv, mingh Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov. Naaiv norm mungv se loz-hnoi Ndaawitv Hungh Diex cuotv seix nyei mungv. Yosepv se Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, cingx daaih oix zuqc mingh wuov norm mungv baaux mienh houz. Yosepv gorngv ziangh Maa^li^yaa ziouc dorh ninh caux jienv mingh. Maa^li^yaa nyei sin maiv kungx Yiem Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc taux ndutv sin nyei ziangh hoc aqv, Maa^li^yaa ziouc yungz duqv ninh nyei dauh dauh dorn, longc suangx beu jienv bun ninh bueix wuov maaz-zoh gu'nyuoz, weic zuqc yiem wuov kaeqv biauv maiv maaih dorngx kungx. Naaiv deix ziangh hoc cuotv daaih yiem Mbetc^le^hem, Yu^ndie, Caesar Augustus Hungh cuotv lingc heuc dauh dauh mienh nzuonx ninh mbuo nyei cuotv seix laangz daaih, faaux mbuox weic haih siou mienh houz. Kaeqv biauv nyei ziouv gengh zoux gong kouv haic, zoux gong mbenc biauv mienh gengh maiv dingh liouh nyei gong, weic mienh camv haic daaih bueix kaeqv biauv. Dauh dauh mienh nzuonx taux ninh mbuo ganh nyei laangz faaux mbuox. Mbuo muangx gaax kaeqv biauv ziouv caux zoux gong nyei mienh gorngv nyei waac, dorh mbuo ganh nzuonx 2000 hnyangx nyei jiex daaih nyei ziangh hoc. Yie se zoux ninh nyei kaeqv biauv nzengc naaiv buangv hnangv, yie mv hiuv duqv hnangv haaix nor haih zoux duqv ninh nyei loh. O, se zoux mengh baeqc nyei oc. Mbuo zungv an jienv faix gorngv kaeqv biauv maiv maaih dorngx kungx aqv. No room aqv, mangc gaax naaiv an jienv naaiv daaih maaih ziex faanh mienh daaih naaic, jangv daaih maaih domh jien yiem Saa^maa^lie saengv daaih gorngv ninh mbuo longc i norm hmuangx bueix naaiv. Yie aengx maaih ziex dauh zoux hlo nyei jien caux zoux baeng nyei mienh yietc daaih lorz dorngx bueix. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, kaeqv biauv maiv maaih dorngx kungx aqv, heuc ninh mbuo mingh ganh norm dorngx mangc gaax. Meih hiuv duqv ninh mbuo gorngv hnyouv mbuox yie niaa, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mingh zaah haaix norm dorngx yaac buangv nzengc nyei naaiv. Yie se ih hnoi naaiv kuei zingh daaih meih aqv, ih hnoi nyei gong off day mv baac. Ih hnoi se daaih wuov jangx doic daaih deix baeng njorqc njorqc nyei ndau wuov, nyanc ga'naaiv henv gau daic aqv, zungv hiuv duqv hnangv haaix nor haih bun maaih ga'naaiv daux bun kaeqv mienh nyanc loh, dangh mbuo kouv loh. Wuov dauh mbuo bungx meih zoux gong wuov ninh biaux nzuonx mi'aqv. Ninh gorngv kaeqv mienh camv haic, zoux gong kouv haic, ninh mv haih zoux wuov, ninh biaux nzuonx mi'aqv. Zeiz nor, ga'sie dauh lov naaic yie hiuv duqv nor, yie zungv cingv nyei lorqc, naaic ga'naaiv naaic. Yie laaic duqv gorngv ninh maa taux yie zoux doic yie cingv ninh hnangv naaic, mv zeiz ninh mv cingv nyei lorqc. Waac ninh heuc Duqv gaengh, duqv gaengh, gaengh mbuox ninh yienc nqoi ninh la'houx oc, ziangh hnoi cuotv gau ndau ninh nor yangh nyei, ninh kaeqv mienh naaic zuqc zunv la'houx longx deix oc. Doix jienv wuov norm ziangh hoc, Maa^li^yaa caux Yosepv daaih taux Mbetc^le^hem nyei kaeqv biauv. Mbuo hnamv mangc gaax, Yosepv caux Maa^li^yaa zuqc guangc yiem da'yietv norm Christmas wuov muonz, yiem go nyei daaih. Ganh norm mungv yaac maiv hiuv duqv yietc dauh mienh. Hnyangx-jeiv lunx, jomc zinh nyaanh, m'sieqv dorn maaih jienv sin aav lamh yungz aqv. Lorz haaix norm kaeqv biauv yaac gorngv maiv kungx. Yiem ninh mbuo ganh nyei mungv se maiv gunv biauv yaauc, mv baac zuqc maaih norm dorngx yiem. Mienh ziex bung ziex louc nyei daaih nzaeng jienv yiem zoux bun nyungc-nyungc jaaix faaux, maiv maaih haaix dauh tengx ninh mbuo. Naaiv deix i hmuangv naaiv doqc nzaangc fai laeh, waac ninh mbuo daaih, Naaiv deix i dauh zoux gong yiem kaeqv biauv nyei mienh mangc maiv faaux muonc Maa^li^yaa caux Yosepv, weic zuqc ninh mbuo se maiv maaih mengh hoc nyei mienh, zorng-zuqv yaac maiv fih hnangv, mangc daaih maiv haih cuotv maiv jiex kaeqv biauv nyei zinh. Longx nyei zaah faaux mbuo, yie mbuox heuc Maa^li^yaa, naaiv se yie nyei jangc dorn, mbuox heuc Yosepv. Yie mbuo yiem Naa^saa^letv Mungv daaih. Yie nyei sieqv dorn maaih jienv sin. Se gorngv yungz duqv gu'nguaaz daaih nor, yie horpc zuqc heuc ninh tengx cuotv mbuox heuc Yesu nor. O, ga'sie meih daaih nyaam maaih jienv guaax naaic hlo corc zuqc daaih oc. O, yie mbuo zuqc yangh jauv daaih go haic, yie mbuo yangh 70 mai ziepc dorngx daaih. Yie mbuo daaih taux ndaauv yaac baac kaeqv biauv gorngv buangv nzengc, lorz duqv dorngx mingh. Daaih taux ndaauv laac mv maaih dorngx. Daaih jauv ziangh hoc nyei sieqv dorn zungv gorngv jienv gorngv ninh ga'sie mun jienv mangc daaih gu'nguaaz haih cuotv nyei. Ih zanc naaiv daaih ninh gengh buatc ninh gengh mun duqv kouv haic. Aa, yie mbuo za'gengh yietc qongx yaac mv maaih aqv. Kaeqv biauv buangv nzengc, domh jien yaac aav lamh deix taux aqv. Tov aqv, dorc aac, gengh tov bun norm horngc yie mbuo oc. Se gengh haiz juangv haic, yaac gu'nguaaz gengh haiz mun gau. Yie mbuo mingh norm-norm kaeqv biauv yaac mv maaih yietc norm horngc kungx, yaac yie mbuo yaac mv maaih yietc dauh mienh muoz yiem naaiv mungv. Tov bun norm horngc yie mbuo oc. Yie mbuo gengh hnyouv sie haic, daaih duqv i hnoi jauv ga'naaiv nyanc nzengc, mv maaih hnyouv nyanc duqv i hnoi nyei sie gorx. Dorc aac, mbuo mv hiuv duqv hnangv. Naaiv dauh guaax gengh yietc dauh jienv haic nyei mienh. O, meih maiv haih yungz meih guaax yiem mbuo kaeqv biauv lorqc. Gorngv jienv maiv kungx maiv kungx yaac maiv mengh baeqc, meih buatc naaiv nzangc niaa. Meih zuqc mingh liepc daaih nyei biauv hnangv, maaih hnyouv dorngx daaih haih duqv baeqc yiem. Nyaanh yaac gorngv maiv maaih, naaic meih gengh mv haih duqv dorngx yiem lorqc. Tov aqv, gengh tov aqv. Yie mbuo gengh lorz nzengc norm dorngx yaac mv maaih yietc norm dorngx maaih zuqc dorngx kungx. Tov mbuo bun norm dorngx oc. Gengh tov zuiz aqv, aengx gorngv nzunc meih buatc naaiv baaic niaa, naaiv maiv maaih dorngx kungx. Gengh qongx yaac mv maaih. Hnangv nor maaih hnyouv deix za'eix tengx yie mbuo nyei fai? Maaih ganh norm dorngx yie mbuo haih mingh nyei fai? Gengh se nor yie hiuv duqv norm dorngx nor lorqc, yaac hiuv duqv mbuo haih mingh nyei, mbuo haih mingh yiem kuaaiv, yiem maaz-laanh faauv. Nzengc nyei, yaac mbuo duqv maaih norm biaux. Nzengc deix nyei, mbuo yaac mv zuqc juangv yiem gaengh ka'ndau. O, aengx maaih yie mbuo saeng-kuv mbienx mbuo nyei. O, hnangv nor zoux zoux tov zuiz gengh jaax mv qiex eix mv baac hnangv nor nor mbuo mingh maah oc. O, laengz zingh lorqc, gengh hnangv meih gorngv nor, zoux zoux yie mbuo corc maaih norm dorngx mingh, mv zuqc mbiungc liemh yie mbuo, mv zuqc yiem ga'nyiec bun nziaaux buonc, duqv norm dorngx fai yiem. Yosepv caux Maa^li^yaa ziouc bungx jienv maaz-laanh mingh. Gengh korv-lienh gorngv dauh guaax. Meih mbuo duqv jiex nyei fai? Hnangv naaiv deix hmuangv nor nyei fai? Nzunc jomc lorz maiv duqv dorngx yiem, mienh mangc maiv jiex. Mbuo nyei maengc nzunc baav se hnangv naaiv, buatc hnangv kaeqv biauv nor, maiv kungx yietc deix, liemh maiv kungx bun Ziouv yiem, liemh maiv zipv Ziouv benx kaeqv mienh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc yaac hnangv kaeqv biauv, maiv kungx yietc deix. Maaih ziex nyungc zuqc zoux mv baac nyungc-nyungc mbuo zoux nyei se maiv lamh longc. Maaih lamh hnamv nyei fai? Maaih eix leiz nyei fai? Maaih jaax-zinh nyei fai? Fai hnangv kaeqv biauv nor, zipv ziex nyungc kaeqv mienh mv baac piatv jienv jiex wuov dauh kaeqv maiv duqv zipv. Ih hnoi mbuo zuqc bun Ziouv Yesu zoux jienv jiex yiem mbuo nyei maengc, yaac zipv ninh daaih bun zoux mbuo nyei Ziouv. Hnangv jangx mbuo buatc nor, tin-dorngh jiex bun kaeqv biauv Ziouv zoqc zoqc bun maaz-laanh Maa^li^yaa caux Yosepv yiem. Mbuo hnangv ndongc haaix nyungc gorngv oc, gengh haiz mv puix gorn oc. Mv baac hnangv gorngv zoqc zoqc corc maaih kuaaiv nquax gomv jienv ninh mbuo m'nqorngv, mv zuqc mbiungc liemh, mv zuqc nziaaux buonc ninh mbuo. Nzunc baav oc, Tin-Hungh bun nyungc mienh daaih tengx mbuo. Mv zeiz dongh mbuo oix nyei oc, mv baac zoqc zoqc corc tengx duqv deix. Mbuo nyei maengc hnangv jangx mbuo buatc nor, haiz zunh doz gorngv mbuo buatc zoux fangx naaiv oc, gengh maaih ziex nyungc buangv nzengc. Mbuo nyei maengc beiv hnangv biauv nor buangv nzengc oc. Kaeqv mienh buangv nzengc. Mbuo laaic gorngv longc jienv nyei ga'naaiv, mv baac zien mv jienv, mbuo piatv jienv jiex dauh kaeqv biauv nyei ziouv oc, mv zipv Maa^li^yaa caux Yosepv weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Yesu. Mv daan hnangv oc, ninh mbuo zien duqv Yesu dongh haaix dauh. Ih hnoi se gorngv mbuo zien duqv Yesu dongh haaix dauh, mbuo horpc zuqc koi nqoi mbuo nyei hnyouv, koi nqoi mbuo nyei maengc daaih zipv dongh jienv jiex dauh kaeqv. Koi mbuo nyei hnyouv, koi mbuo nyei, daaih gorngv koi mbuo nyei hnyouv muangx caux zipv. Hnangv jaax yie mbuo, hnangv yie daaih yie mbuo baaux deix nzung nor, mbuo zuqc koi nqoi mbuo nyei hnyouv zipv dongh Tin-Hungh oix bun mbuo zipv nyei.